ntawd thiaj muaj ib lub tswv yim yuav muaj muam los no na. Ces muam twb yeej ceev faj tas li lawm os. Tiam sis ua cas tau ob hnub thaum muam los nyob keeb nraim nws ntawd no mas tsaus ntuj zus xwb mas yeej hnov ib tug tuaj ua khuj khuav khuj khuav nraum zoov sab nraud li ntag. Tawm plaws mus xauj kuj tsis pom dab tsi, rov qab los rau hauv tsev hnov ua khuj khuav. Ces ua cas nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov ces muam tus poj niam txawm ua ib qho tshuaj av xyaw qe rau muam noj hais tias yog tshuaj txiv neej no na, muag tsis muaj zog, duav tsis muaj zog, sawv duav tsis muaj zog mas muam tus poj niam nim txhawj txhawj mas nws kuj tuaj tham tham rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Muam, xyov cas muam twb mus pw nram teb tas no muam los txog tsev los muam yeej nrog kuv pw tsis taus li, muam yeej tsis muaj zog li, es puas muaj tshuaj dab tsi no. Ces muam niam twb tsis nco qab faj hais tias muam txiv thiab muam nkawd twb paub tej tswv yim no lawm. Ces nkawd kuj ho tsis tham qhia rau muam niam, tiam sis muam niam kuj ho tsis paub thiab. Ces txawm tias, Ab nyab, yog hais tias txiv neej tsis muaj zog xwb ces koj muab cov niag tshuaj no los ua xyaw qe rau nws noj xwb las mas. Niam pog txawm mus de tsuag tsuag tau ib nyuag vaj teg los tias, Muab qhov no los ua rau nws noj, ua xyaw qe rau nws noj ces noj li ob pluag peb pluag xwb ces koj mas tsis tau zoo pw li os. Noj cov no mas heev tiag tiag na, cov no mas lawv ua tshuaj txiv neej xob mas cov no mas heev tiag tiag li os. Txawm muab kiag qhov nyuag tshuaj ntawd rau nyab muam coj los mus ua ces xyov yog nws ua nws tshuaj dab tsi rau hauv thiab. Ces ua cas nws noj tsuag tsuag tag no, muam noj tsuag tsuag tag nrho ces muam twb tsis nco qab faj thiab no lauj. Muam txawm xa tsuag tsuag ob peb diav tag nrho ces muam tus poj niam lub ntsej muag ces yeej txawv kiag lawm no na. Ces ua cas noj tag nrho tib pliag zoj xwb ces, o, zoo nkaus li muam txawm cia li ua niag txawv txawv tuaj lauj. Thaum no ces muam khiav ceev nrooj rau tom tsev hais tias, Niam thiab txiv lauj, ntshe nyab los tau kuv lauj. Tau ob hnub los peb hnub los no nyab nkawd twb tham li ntawd, hnub no ces nyab los tau kuv lawm lauj, kuv noj tau tshuaj lawm lauj. Muam niam thiaj li txawm teb hais tias, Ai, koj noj cov tshuaj dab tsi na thiab nws ua li cas koj ho noj tau na? Muam txawm tias, Ub, xyov lauj niam lauj, kuv tsis paub li. Noj tag ces zoo nkaus kuv tej qhov ncauj tej plhu no ces ntxhib tag li lawm. Nws muab ua xyaw qe rau kuv noj. Thaum no ces muam niam txawm tias, Yog xyaw qe no ces yeej yog cov niag tag kis no kuv de rau nyab xwb os. Kuv twb de cov niag tshuaj txiv neej xob los yog cov tshuaj muaj zog ntawd rau nyab coj los ua rau koj noj no ne. Nyab hais tias koj mas nim tsis muaj zog li no, kuv thiaj li de cov niag ntawd rau nyab ua rau koj noj ne. Ua tias, Xyov, kuv tsis paub li lauj niam lauj, ntshe kuv yuav tuag xwb lauj. Thaum no ces muam txiv sawv tsees hais tias, Ne, kuv twb hais koj lawm hais tias kom ceev faj ceev faj. Thaum luag hais li ntawd lawm ces tej zaum luag yeej yuav ua rau yus xwb xwb li no kom ceev faj no ne. Ua cas ho txawm zoo li no lawm thiab, tsam no yuav ua li cas? Thaum no ces muam txiv ya ntxiag mus kiag rau tom tsev no na, thiab muam niam nkawd tig los mus rau tom tsev ntag. Mus txog ntua rau tod ces, o, ua cas cov niag tshuaj uas muam niam de rau muam poj niam ntawd no ces nws muab nqa coj mus tso rau ntawm ntug qhov txos, tib co niag twb tuag ntua lawm. Tiam sis ua cas nws ho muaj nws ib co niag txawv txawv coj los mus ua xyaw qe rau muam noj no na. Ces thaum no ces nkawd zuag zog tau cov kav tshuaj thiab cov nplooj uas nws nqa coj los ua xyaw qe ntawd ces mus nrhiav lauj. Mus nrhiav ces xyov nyab muam twb mus cuav zog qhov twg, nws mus nkaum nws qhov twg, ntshe thaum ntawd ntshe nws twb khiav mus nrhiav nws niag hluas nraug lawm los xyov yog nws ua nws li cas, tsis pom me nyuam tsis pom nws nyob hauv tsev li lawm thiab ntag. Ces nrhiav nrhiav hu hu rau ub rau no tsis hnov teb ces, o, rov qab los cawm muam lauj. Los cawm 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 muam ces, o, zoo nkaus muam yuav tuag li lauj thaum no. Ces twb ntev loo ntawd ces muam tus poj niam mam los, ev tau ob peb nyuag tug zaub npua rau saum kawm thiab dai tus me nyuam rau ntawm xub ntiag. Los mas txawm cav cem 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 tuaj rau tom niam pog thiab txiv yawg nkawd tsev tom no hais tias, Niam, puas pom muaj na? Mas cov neeg twb tuaj puv tsev ntiag. Ua neej ua dab tsi cas nej yuav coob luaj li? Puas pom muaj nyob tom tsev tom no? Muam mas yeej tsis paub hais tias me nyuam me me, me nyuam txob txob, kuv mas yeej tsis paub hais tias yuav los nrog kuv de zaub npua pub npua tej li os. Tag kis no kuv mus de zaub npua thiab kuv ua cov niag tshuaj rau nws noj, kuv mus de zaub npua nws puas tau noj cov tshuaj na niam? Cov tshuaj tag kis no koj muab rau kuv na. Nws txawm cav muaj plhu tuaj hais li no lawm. Muam niam sawv tsees tias, Nyab, koj ua cov tshuaj twg rau muam noj na? Ua cas cov tshuaj kuv de rau koj tib niag txhais tes nws yeej tseem loj li qub nyob rau ntawm ntug qhov txos ntawd, es koj ho ua cov twg rau muam noj? Tsam no muam yuav tuag lauj. Yog koj txawm los kuv tus tub tuag thiab ntag mas muab koj los tiag qab nees ntag na. Txawm hais ntawd na. Nyab muam tias, Ub, niam, kuv tsis tau ua dab tsi kiag li lawm. Txhob dag dag, cov ntawm no yog dab tsi? Cov koj ua ntawm no na yog dab tsi? Thaum no ces muam niam ua hav heev rau nyab muam na, ces nyab muam de tes nrug nrho xwb lauj.